Halo Lebares Kids Peoples, apa kabar? Berjumpa lagi, kali ini sudah di penghujung bulan Ramadan tahun 2025. Apa kabar kalian semua? Baik-baik aja kan? Oke Lebares People, di video kali ini aku mau review keyboard yang aku beli lagi, yaitu Fantech Atom Pro 83 dengan layoutnya yang 75% mirip dengan produk yang aku punya dari Press Play, yaitu Rover 84 Lightyear Edition. Dan yang setelahnya aku pakai juga Fantech Atom 63 Mizu Edition yang harganya cukup murah meriah. Kali ini si Atom Pro aku beli di salah satu online shop dengan kisaran harga 500 ribuan. Padahal mungkin kalau Lebares People sabar mencari di online store pada saat live dan promo bisa dapat di angka 400 ribuan lebih ya sob. Oke, untuk tampilannya si Atom Pro 83 ini cukup keren. Dengan layout 75% dia sudah memiliki tombol knob di keyboardnya yang berfungsi untuk mengatur volume. Apabila dibandingkan dengan si Atom 63 Mizu Edition ini amat berbeda dari bahan dan layoutnya. Ya memang nggak bisa dibandingkan juga sih ya sob, karena dari harganya pun sudah lain. Tapi kebetulan aku pesan switch untuk keyboard ini, switch yang warna merah. Ini sama persis dengan yang dipakai di Atom 63 Mizu Edition. Tapi kembali lagi dari segi kualitas bahan keyboard yang digunakan kualitasnya berbeda ya sob. Masih lebih baik si Atom Pro 83. Untuk keyboard yang aku beli dengan tipe Mercury dengan warna case hitam pada bagian sisinya dan warna abu-abu pada bagian bawahnya, terdapat tulisan Atom Pro berwarna hijau terang pada bagian sisi keyboard. Sebelah bawahnya beserta keycaps yang menarik dengan paduan warna hijau, terang, abu-abu tua, dan warna abu-abu muda. Tapi kalau menurut aku ini hampir coklat muda banget sih ya sob. Terdapat lampu RGB di keyboard ini yang dapat terlihat di sela-sela keycapsnya apabila RGB-nya menyala. Namun sayang cetakan huruf pada keycapsnya tidak tembus, jadi huruf dan angka yang tercetak di keycaps tidak menyala pada saat RGB-nya nyala. Tapi dari kombinasi warna dan desainnya cukup serasi membuat tampilannya semakin keren dan oke. Pada bagian samping case-nya terdapat lampu RGB yang dapat disetting output warnanya. Untuk knobnya ini terbuat dari bahan plastik yang terdapat logo Fantech pada bagian tengah knobnya. Dan di dekat tombol knob ada lampu indikator untuk melihat tingkat kecerahan warna RGB yang dapat kita rubah dengan menekan tombol Fn dan panah ke atas ataupun ke bawah. Untuk settingan keyboard ini bisa kamu lihat di buku manualnya ya sob, walaupun tipe switchnya sama dengan yang digunakan seperti pada Atom Mizu Edition, namun hasil suara yang dihasilkan amat sangat berbeda. Let's check it out! Untuk koneksinya sendiri sudah terdapat triple connection, yaitu wired, wireless via USB dongle, dan Bluetooth. Pada bagian bawah keyboard ini terdapat rubber feet, pada keempat sisinya juga terdapat peninggi pada bagian atasnya. Apabila dirasa posisi normalnya masih dirasakan kurang nyaman untuk kamu pada saat menggunakan keyboard ini. Dan tidak lupa terdapat tombol power untuk mematikan keyboard ini. Jadi bisa lebih menghemat baterainya ya sob. Apa aja sih yang kalian dapat kalau beli keyboard ini? Yang pasti satu unit keyboardnya itu sendiri, kemudian ada kabel USB ke Type-C standar 1 piece, keycap spooler dan switch spooler. Untuk di pembelian kali ini aku nggak dapat bonus switch ataupun keycapnya ya sob. Kemudian ada stiker dan buku manual. Kemudian Fantech juga menyediakan buku soft manual booknya dan software pendukung untuk keyboard ini ya. Untuk link aku lampirkan di deskripsi ya sob. Setelah aku mencoba gunakan keyboard ini, menurut aku sendiri nggak perlu menambahkan ketinggian keyboard. Sudah cukup nyaman untuk menggunakan keyboard ini. Untuk feel penggunaan keyboard ini juga cukup oke. Switch merah yang aku pilih ini jadi cukup empuk pada keyboardnya. Suaranya juga nggak terlalu berisik pada saat digunakan untuk mengetik. Karena memang aku lebih suka dengan tipe suara yang demikian. Kalau Lebares People menginginkan suara yang lebih clicky, bisa pilih switch yang biru ya. Tersedia dua pilihan switch yang tersedia pada pembelian keyboard ini, yaitu merah dan biru. Selama persediaan masih ada guys.
Berikut adalah cuplikan video tentang keyboard ini ya sob, diiringi lagu anthemnya si Lobares Kids. Check it out. Bangun pagi mata terbuka luas, jiwa berapi mimpi tak pernah puas. Langkah kecil berubah jadi besar, semangat maju tak kenal lelah bersinar. Lobares Kids maju terus pantang menyerah, dunia menunggu langkah-langkah indah. Jadi bintang tak peduli badai menghantam, sukses selalu mimpi itu kita genggam. Tetes peluh mengukir cerita nyata, jatuh bangkit semua jadi warna. Kita melangkah selalu dengan percaya, tak ada yang mustahil, hanya mimpi yang nyata. Lobares Kids maju terus pantang menyerah, dunia menunggu langkah-langkah indah. Jadi bintang tak peduli badai menghantam, sukses selalu mimpi itu kita genggam. Tangisan bukan tanda lemah, hanya bukti perjuangan yang mewah. Hari esok adalah milik kita. Lobares Kids terbang tinggi di angkasa. Lobares Kids maju terus pantang menyerah, dunia menunggu langkah-langkah indah. Jadi bintang tak peduli badai menghantam, sukses selalu mimpi itu kita genggam. Tangisan bukan tanda lemah, hanya bukti perjuangan yang mewah. Hari esok adalah milik kita. Lobares Kids terbang tinggi di angkasa. Lobares Kids maju terus pantang menyerah, dunia menunggu langkah-langkah indah. Jadi bintang tak peduli badai menghantam, sukses selalu mimpi itu kita genggam. Yeah. Sekian review aku mengenai keyboard ini. Semoga bisa menjadi referensi buat kalian. Kembali lagi, semua itu berdasarkan penilaian aku pribadi dan sudut pandang aku. Apabila ada perbedaan, itu sah-sah aja ya sob, karena mungkin hobi dan kesukaan setiap orang itu pasti berbeda-beda. Terakhir, jangan lupa subscribe, like, and share video ini apabila menurut kalian bermanfaat. Dan apabila ada yang mau beli keyboard, udah aku sediakan linknya ya di deskripsi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Sehat dan sukses selalu untuk kita semua. Bye-bye.